Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman bi qadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta 'alimul hakim. Amma ba'd, monggo kita terusaken ngaos wonten dalem menika. Bismillahirrahmanirrahim. Summal miyahu, nuli keri-keri utawi pira-pira banyu. Iku ala arbaati aksamin tetep ing atase pira-pira tuntuman. Rupane tohirin banyu kang suci, mutohirin tur kang nujakake, ghairi makruhin kang ora den makruhake. Wa huwa utawi banyu tohir mutohir ghairu makruhin iku alma'u banyu almutlaku kang mutlak. Wa tohirin lan banyu kang suci, mutohirin kang nujakake, makruhin kang den makruhake. Wa huwa utawi tohir mutohir makruhin iku alma'u banyu almusammasu kang den panasake srengenge. Wa tohirin lan banyu kang suci, ghairi mutohirin kang ora nujakake. Wa huwa utawi tohir ghairu mutohir iku alma'u banyu almusta'malu kang amrih den gunakake, wal mutaghayyiru lan banyu kang owah oleh owah bima kelawan sebab perkara kholatohu kang nyampuri ing ma, kholatohu kang nyampuri apa ma ing banyu. Bayane ma minat tahirati nyatane pira-pira perkara kang suci. Wa ma'i najasin lan banyu najis. Wa utai banyu najasin iku alati banyu halat kang mancing fi ing dalem banyu apa najasatun najis. Wa hale utai ma iku maun banyu dunal kulateni kang kurang saka rong kolah. Kang kurang saka rong kolah. Aukana utawa ana apa banyu ana iku kulateni rong kolah fa aksara nuli kale luwih akeh fatagoyaro mongko owah apa banyu. Nah, nggih terus kemangke diwaca sik nggih. Menginjak kepada pembahasan kali ini mengenai macam-macam air, bagian-bagian air ditinjau dari segi
bisa mensucikan maupun tidak bisa dibuat untuk bersuci. Iso damel sesuci napa mboten. Dalam kitab niki dipun terangaken banyu niku enek patang dumduman. Ada 4 macam air ditinjau dari segi bisa untuk bersuci maupun tidaknya. Yang pertama adalah tohirin mutohirin makruhin, banyu yang suci dan mensucikan dan tidak makruh ketika digunakan. Itu adalah dinamakan air mutlak. Kata-kata tohirun itu maksudnya di dalam zatnya itu suci. Napa? Banyu niku suci zate. Mutahhirun bisa dibuat untuk bersuci atau menghasilkan suci. Bisa membuat untuk bersuci. Dan tidak makruh ketika digunakan. Nah, air itu dinamakan air mutlak. Air mutlak. Mutlak itu artinya adalah mayusama ma'an bila qaidin lazimin indal alimi bi khalihi min ahli al-urfi wal lisan. Sing jenenge banyu mutlak niku napa? Banyu mutlak itu air yang tidak dikasih koyit, tidak dikasih koyit. Koyit itu bahasa Indonesia apa ya? Kaidah atau ya sifat lah, dikasih sifat. Nggih, apa arep nerangke bahasa Indonesia koyit ya apa ya? Napa, Pak? Label. Nah, nggih. Yang koyit itu adalah tetap dalam arti tidak lepas. Ada koyit yang nanti lepas, taruhlah ini banyu apa niki? Air gelas, nggih. Air di dalam gelas. Kok nak dipindah ning ceret jenenge banyu ceret. Dipindah ning ember jenenge banyu ember. Saka sumur jenenge banyu. Nah, niki air ini ada koyit, tapi koyit ini koyit sing berubah-ubah. Nah, niki banyu niki termasuk banyu mutlak. Contoh air yang tidak mutlak, misalnya banyu degan, air kelapa. Nah, air kelapa dipindah ning gelas yo jenenge banyu klapa, dipindah ning ceret yo banyu klapa, dipindah ning ember yo banyu. Nah, itu berarti tidak tohir ghairu tidak tohir mutohir. Suci banyu klapa niku ning boten saged damel bersuci, tidak bisa untuk bersuci. Air kelapa. Contoh yang lain adalah air teh, banyu teh. Ken nganu untuk kesehatan wudune nggawa banyu teh. Teh hijau. Kalau menggunakan air teh, niki boten dipun parangaken napa karena itu airnya bukan air mutlak, bukan air mutlak yang tanpa koyit. Tanpa koyit itu pokoknya banyu ngono jenenge. Nah, itu yang bisa digunakan di banyu
napa niku wis banyu saka sumur kaya wingi saka napa niku laut. Banyu ki saka laut, tapi ketika nanti dibawakan wis ora jenenge banyu laut meskipun rasanya asin. Jadi koyit yang mufakun yang terpecah itu adalah tergantung dari tempat-tempatnya. Di banyu jeruk, maki wudune nggo banyu jeruk niki mboten dipun parengaken karena airnya termasuk tohir ghairu mutahhir, suci tapi tidak bisa untuk bersuci. Lah kemudian yang kedua adalah jenis air itu adalah suci tapi tidak mensucikan. Suci dan mensucikan tapi makruh ketika digunakan. Kemarin ada pertanyaan nih kau ini. Itu air itu adalah air yang dipanaskan matahari. Air yang dipanaskan matahari. Tapi dengan syarat-syarat. Satu, bahwa syaratnya air itu dipanaskannya oleh matahari. Selain matahari mboten makruh. Misalnya banyu digodhog kaya wingi nika menggunakan air yang hangat, nggih. Banyu hangat niki mboten napa-napa. Tidak makruh. Selagi mboten panas banget. Nek panas banget niku karena berbahaya. Nggih, mlocot malahan ngoten nggih. Niki berbahaya ketika napa niku menggunakan banyu sing panas banget. Angsal. Yang kedua adalah ini syarat yang kedua adalah dimekruhkan itu bagi daerah yang panas. Seperti daerah Mekah, daerah-daerah Timur Tengah. Kalau daerah-daerah itu tidak panas, sedengan hawane utawa hawa dingin, iki nggawa banyu sing dipanaske saka srengenge niku mboten napa-napa. Tidak makruh, pemeneh banyu anget. Banyu yang dipanaskan dengan matahari saja ini tidak makruh. Mboten makruh. Sing nomor telu, air itu diwadahi bukan dari emas dan perak. Nak wadahi emas karo perak mboten napa-napa. Kenapa? Karena ketika emas dan perak itu ternyata emas perak itu mengandung sesuatu unsur-unsur yang tidak berbahaya ketika air itu dipanaskan matahari. Lah, bahkan pripun? Wong saiki ora duwe wadah emas. Wadah perak ora duwe. Kula kelingan cerita, kula nalikane kula lewat daerah Mojokerto, sebelum Mojokerto itu nganan ada namanya kolamnya Mojopahit misi. Amban-amban. Kalau saiki mungkin kolam renang ya. Nah, itu daerah setelah Mojo Agung Trowulan nganan. Ini sanjange niku riyen nak muni jenenge cerita muni niku jenenge kalam khobar niku muhtamilun ala sidqi wal kadzib. Kalam khobar atau napa niku kata kalimat berita itu mungkin betul mungkin salah. Pemeneh saiki ning gone medsos ngono kuwi iki dia apa ora iki ngoten. Lah memang sudah kalam khobar itu muhtamilun ala sidqi wal kadzib itu ngoten. Nah, itu katanya dulu rojo-rojo niku nak bar mangan niku ajange emas. Diguweki ning kolam. Wah, bar mangan ketika ada tamu negara datang lagi. Gen apa? Untuk meningkatkan martabat kerajaan. Loh, piring emas tak guweki, ora kanggo. Ngono. Lah enggak saniki ora ana piring emas nggih anting-anting ku trimo paling sak gram 2 gram kok. Piring emas. Pun. Karena
Itu syarat-syarat ketika air yang dipanaskan matahari itu napa niku hukumnya makruh. Lah. Bahkan niki ada perbedaan pendapat. Ada yang mengatakan, Imam Nawawi itu mengatakan bahwa air yang dipanaskan matahari meskipun menetapi syarat-syarat kalau wau niku hukumnya mboten makruh. Kenapa Imam Nawawi memilih hukum tidak makruh? Kalau menurut Syafi'i, karena di sini kata-kata ikhtaro an-Nawawi. Ketika kata ikhtaro an-Nawawi itu berarti Imam Nawawi pindah madhab. Dia mengambil pendapatnya bukan pendapat Imam Syafi'i. Mohon dengan niku cara istilah fuqaha ngoten, wahtaro an-Nawawi adamal karohati. Bahwa Imam Nawawi memilih pendapat yang tidak makruh. Alasannya, air yang dipanaskan matahari menurut Imam Nawawi meskipun menetapi syarat-syarat yang sudah saya sebutkan tadi karena landasan hadisnya itu dhaif. Di landasan hadis yang yaitu ketika Siti Aisyah mau menggunakan air yang dipanaskan matahari, kemudian Nabi niki dawuh lataf uli ya Humaira. Ini hadis ini. Jangan kamu lakukan itu, napa niku Aisyah yang pipinya kemerah-merahan. Mesra hati Nabi niku nak nyeluk garwane. Awake dhewe nyeluk garwane kok apa? 6? Nggih. Ini hadis lataf uli ya Humaira itu hadisnya dhaif karena Imam Nawawi memandang hadis itu dhaif, maka Imam Nawawi mengatakan air musammas, air yang dipanaskan matahari itu tidak makruh secara mutlak meskipun di daerah yang panas, meskipun napa wau apa wau syarat-syaratnya wau napa di tempat yang bukan emas dan perak niku tidak masalah. Boten napa-napa itu pendapat dari Imam Nawawi. Jadi awake dhewe napa niku ya nggowo ya ora apa-apa. Nah ning mriki mboten napa-napa. Karena apa? Di sini adalah daerah yang muktadil, sedengan ora panas ya ora adem. Lah tinjuane kok panas ki napa ya? Ulama itu dengan hadisnya Nabi yang ya napa niku ya lataf uliya Humaira itu ditinjau dari segi kedokteran katanya, karena itu bisa membahayakan ketika digunakan untuk daerah-daerah yang panas. Bisa menimbulkan penyakit baros namanya. Penyakit napa niku belang, kulitnya belang, niku daerah panas. Ketika itu digunakan daerah yang dingin, itu tidak ada masalah. Makanya hukum menggunakan air musammas, air yang dipanaskan matahari itu hukumnya makruh untuk daerah-daerah yang panas. Dan yang ini biasa. Pon niki menjawab dari kemarin juga menggunakan air yang dipanaskan itu tidak apa-apa selagi tidak apa-apa itu bukan berarti tidak apa-apa itu mubah, tidak sampai makruh. Dengan catatan tidak panas sekali. Kalau panas sekali niku hukumnya makruh karena berbahaya. Nggih, berbahaya. Menggunakan sesuatu yang berbahaya niku ngoten. Jadi bahkan ketika itu membahayakan sangat membahayakan niku hukumnya mencapai haram. Ad-dororu kalau kaidah fikih ada namanya kaidah ad-dororu yuzalu. Sesuatu yang menimbulkan bahaya ini dihilangkan berlandaskan hadis kaidah fikih ada 5. Yang 5 yang pokok itu adalah termasuk ad-dororu yuzalu niku wau, sesuatu yang menimbulkan bahaya itu dihilangkan dengan landasan hadis la dororo wala diroro. Kemudian yang ketiga,
Yang ketiga adalah wa tahirin ghairi muttahirin. Air yang suci tapi tidak bisa dibuat bersuci. Air yang suci dan tidak bisa dia bersuci ada dua macam. Yang pertama adalah ma'ul mustakmal, air yang sudah digunakan baik untuk menghilangkan hadas atau menghilangkan najis. Air mustakmal itu ada kalanya mustakmal sing menghilangkan hadas atau menghilangkan najis, yang najisnya itu najis hukmiyah, bukan najis ainiyah. Kalau najisnya najis ainiyah bukan mustakmal lagi, tapi itu namanya air mutanajis atau air najis. Contohnya ngenten, ini yang sering terjadi ketika menggunakan mesin cuci. Ini kanggo ibu-ibu biasanya nyuci. Mane kula ngandani bojo kula dipilih pakaian sing jelas-jelas kena najis. Dihilangi najis sih. Nah, dihilangkan najisnya dulu baru dimasukkan mesin cuci. Disirami banyu sik dinganu kira ilang najise dilebokke mesin cuci. Lah, untuk pakaian-pakaian yang tidak jelas terkena najis, itu kemungkinan ada najis tapi tidak diketahui. Ini kan hukmiyahnya najis. Nah, niki nalikane dilebokke tenggene ember, dimasukkan di ember, terus disiram banyu, niki najis hukmiyahnya hilang. Najis hukmiyah hilang, banyu sing bar digunakake niki hukume itu adalah air mustakmal. Neng banyune ditekake, bukan barangnya sing ditekake. Jadi ada namanya warid, urut, ada namanya maurut. Ada nama sing ditekani, enek sing tekani sing ditekake. Mulai nak ngumbah sayuran, nyuwun sewu, dengan ngumbah kangkung misalnya. Ngumbah kangkung iki aja ana banyu ndek ember, kangkunge dilebokke ning banyu sing wis enek embere. Niki malah dadi mutanajis semuanya. Lah carane piye? Carane nggo ember kosong, kangkunge lebokke ning ember, disiram banyu, diubyek-ubyek ora apa-apa. Niki diangkat, hukume niki suci. Itu air mustakmal yang digunakan untuk menghilangkan najis. Lah, kalau yang untuk menghilangkan hadas niku nggih setelah basuhan yang kedua. Ngeten. Syarat-syaratnya mustakmal, air dikatakan mustakmal itu ada syarat-syaratnya. Yang pertama ayakuna qolilan. Banyu itu dikatakan mustakmal, syaratnya banyunya sithik. Kurang dari 2 kolah. Rong kolah niku pinten? Ukuran 2 kolah itu adalah ukuran yang masyhur itu 60 kali 60 kali 60. Panjang 60, lebar 60, tinggi 60. Berarti 6 kali 6 kali 6 itu sekitar 216 liter. 216 liter. Nah, air kurang dari 216 liter itu kategori air sedikit atau air kurang 2 kolah. Bahasane ngoten. Nah, ketika air yang kurang 2 kolah niki kok digawe wudune dicelup. Nak raup niki dereng. Tapi niki kok dilebokke nyuwun sewu
Kamar mandine sing sakniki nggawa bak plastik nika. Nika ketoke tak ukur ora ana 20 cm nika, 40 nika trimuan. Saiki ora nggo bak nggih, wong penak malahan. Oh, niku itu ndak ada 60 kali 60 kali 60 niku kok wudune dicawuk, tangane engko dilebokke. Niki akhirnya dadi mustakmal. Lah carane piye? Carane nggo ciduk. Nak raupe mboten napa-napa ketika raup. Bisa pakai tangan, tapi adalah dengan ketika itu diniati cawuk. Ning banyune ra dilebokke neh, kemudian dikeluarkan. Nah, iso. Ning nak ngono kangelan wis jupuk oen, jupuk apa? Misale banyu ngono wis nggawa ciduk kan penak. Raupe ra apa-apa. Nah, jadi syaratnya air mustakmal itu airnya adalah air sedikit yaitu kurang dari 216 liter. Nah, kalau misalkan air mustakmal dikumpulkan jadi satu, enek perang-perang ember dadek keji, kok sudah mencapai 216 liter, niki air statusnya bukan mustakmal lagi, tapi tetap itu jadi tohir, muttohir, suci dan mensucikan. Begitu juga air yang kena najis yang tidak berubah, ora berubah. Isa ember iki kena tai cecak siji, tai cecak, ora wah. Dikumpulke ning jeding ning kamar mandi, jedinge kuwi kok ukurane lebih dari 216, niki banyune dadi suci meneh. Jadi air dikatakan mustakmal, syarat yang pertama adalah air itu sedikit baik ibtidaan atau mungkin nanti ketika ditambahkan itu. Kemudian yang kedua, syaratnya air mustakmal itu ayakuna ayang fasilam minal udwi. Bahwa air itu sudah pisah dari anggota tubuh yang disucikan. Nak banyu iki jen nempel ning mriki niki mboten mustakmal. Contoh sing misale banyu niku dibiar suci dan tidak jadi belum mustakmal adalah misalnya enek jeding cilik kurang dari airnya kurang dari 216 liter. Belalah ana wong wonge cilik adus jinabat jegur jeding cukup. Yo misale niki tak gampang misale to nggih. Adus jinabat nawaitu husla lirafil hadasil akbari fadl niki jegur nyilem niku niat adus jinabat niki ketika niku sah lah nak niki wonge mentas niki banyune nggih dadi mustakmal. Ketika air itu di dalam dia bisa mensucikan kepada basuhan-basuhan yang lain. Begitu juga ketika nyuwun sewu wudu, ketika napa niku basuhan niki muka niki belum mustakmal. Dereng mustakmal. Dikatakan mustakmal ketika setelah niki basuhan muka. Nah, jadi yang kedua adalah air itu sudah pisah dari anggota tubuh. Ini contohnya wong adus jinabat, jegur ning banyu sak ember utawa ember gedhe ning dah cukup, plung silep. Nah, ning kono niate kan ketika basuhan pertama nggih. Jadi niat adus niku ketika jenengan siram ketika basuh pertama set niku ora diucapke tapi di dalam hati. Ya nek niat ingsun adus gedhe ngono wis keuleh ngono gampang ngono. Nawaitu huslal utawa lirafil hadasil akbari nawaitu husla lirafil hadasil akbari nak bahasa Arab. Nah ora nawait niat ingsun adus ngilangi hadas gedhe enging ora sah disebutke khat ora sebutke mergo kumpul mboten apa mutlak ngoten niku sah. Sehingga ada apa nggih permasalahan ketika
Nyuwun sewu kelihatannya pernah saya ungkapkan. Ketika mandi wiladah, perkara yang termasuk mewajibkan mandi adalah wiladah, melahirkan. Ketika seseorang melahirkan itu diwajibkan mandi. Tapi ketika wiladah di situ kok langsung keluar darah nifas, sing umum kan wonten, bareng lahirke metu getih nifas. Niki ketika nifas kok dia mandi, niki malah mboten sah. Lah aduse kapan? Aduse mengko nek wis rampung nifas. Lho kok niki bedane umum. Ketika kalau kita cerita-cerita ngene ya pokoke diniati adus ngono wae. Adus pokoke adus gen resik ora apa-apa malah. Ora usah diniati niat ingsun adus wiladah. Niat ingsun adus ngilangi hadas gede mboten sah. Niki namanya adalah tala'ub bil ibadah, dolanan karo ibadah. Lah kok dolanan karo ibadah niku diibaratke ngenten, jenengan ngentut. Bar ngentut terus wudu. Wudu tangane karo ngemek barang sing batalke wudu. Barang ngarep utawa barang buri. Nawa itu wudu karo nyekeli. Niki jenenge dolanan to niki nggih. Utawa jenengan karo ngantul pipis. Pipis karo nawa itu wudu Lah wudune aku wudu krana ngentut. Lah wudune bener krana ngentut tapi karo pipis mbek wudu niki jenenge tala'ub bil ibadah. Haram malahan. Begitu juga ketika kok nifas. Niku kan ada perkara yang mewajibkan mandi. Kok mandi wiladah tapi di situ bersamaan dengan masih keluarnya darah nifas. Yang di situ juga mewajibkan mandi, jenenge niku dolanan karo ibadah. Lho niki banyak kelaku niki nyuwun sewu niki kelaku teng masyarakat. Wanangan waduh iki le arep nganu piye. Niki tak gambarke wudu niku wau. Saya gambarkan wudu niku wau. Oh, ya berarti aduse ya adus gen resik ora apa-apa. Adus gen jenenge nganu gen resik, tapi mboten usah diniati adus ibadah yaitu menghilangkan hadas besar berupa wiladah niku wau. Nah, niki yo sithik saya singgung karena niki ketake ya penting. Kemudian yang selanjutnya, bahwa air itu digunakan dikatakan mustakmal kalau memang untuk bersuci yang wajib. Kalau bersuci yang sunat itu bukan dikatakan mustakmal. Atau mungkin dimek, misalnya nyuwun sewu arep adus nget banyu. Saya kan ada panas piro ya? Dimek. Niki durung niat. Wah, mustakmal boten. Banyu sing dimek ngenten niki boten mustakmal. Apa? Karena itu bukan untuk bersuci. Dikatakan mustakmal kalau memang sudah untuk bersuci, kanggo bersuci. Lah niki karena kadang-kadang salah kaprah niki nggih. Niki salah kaprah. Ojo dimek banyu sithik dimek ora apa-apa. Bahkan ketika dibuat wudhu, bukan wudhu yang wajib, misalkan wudhu litasdid, mungkin ngenyari wudhu, niki air ini bukan jadi mustakmal. Jadi wanjur setiap air kok ketika digunakan untuk mustakmal, dimek mustakmal itu bukan. Nah kemudian sekarang permasalahannya, ketika banyu kuwi kecipratan banyu mustakmal. Enek banyu sak ember, terus ge wudu niki nyiprat ning ember. Air itu mustakmal apa tidak? Mustakmal mboten. Nawa digunake embere digawe ngenten nggih. Niki banyune enek nyiprat sithik. Ketika hal demikian ini dikira-kirakan. Andaikan air itu koyo mangsi,
kuwi mlebu ning gone sak cipratan sak tetes. Kuwi ndadekke berubahe banyu mboten? Kira-kira berubah mboten? Nah itu menjadikan berubah, yaitu berarti Tapi kalau kok andikan itu masuk ayo ora ketok trimo-trimo sak tetese mangsi dijegurke ning air mboten air yang sedikit, maksudnya kalau kategori mustakmal kan kurang dari 2 kola. Nah, itu kok tidak jadi berubah, itu tetap hukumnya tidak mustakmal, tetap suci dan mensucikan. Paham mboten iki? Apa bulet? Paham nggih? Itu air sekilas tentang air mustakmal. Jadi air mustakmal ada 2 macam. Ada air mustakmal yang digunakan untuk napa niku menghilangkan hadas. Ada juga air mustakmal yang digunakan untuk menghilangkan najis. Menghilangkan najis. Najis ini khusus hukmiyah niki. Bismillah kados dene nyuwun sewu niki nek telek. Nah, enek telek. Nah, telek diilangi ae, digosok, dipel ngenten ngasih resi, garing, rasane wis ora ana, ambune ora ana, warnane ora enek, tapi hukmiyahnya masih. Nah, ketika niku banyu misalnya sak gelas ngenten disiramke, plek kira-kira rata karo sing wau digosok-gosok wau. Nah, niki banyu niki suci tapi tidak mensucikan. Air sing wis leber-leber wau suci tapi tidak mensucikan. Itu namanya mustakmal sing biizalatin najasah. Oke. Kemudian yang air yang tahir ghairu mutahhir yang kedua adalah air sing mutaghayyir bima khalatahu minat tahirat. Air yang jadi berubah dengan sebab perkara yang suci. Wow, kalau contohaken banyu dikei kopi. Berubah. Jadi jenenge terus jadi banyu kopi. Nah, itu suci tapi tidak mensucikan. Orang mensucikan. Banyu dikei minyak wangi, jadi berubah wangi. Niki suci tapi tidak mensucikan. Itu suci tapi tidak bisa dibuat untuk bersuci. Baik berubahnya itu terlihat, ketok, jelas. Iki wedang dikei kopi, nah dikei kopi ini sithik tok, ora berubah ya ora apa-apa. Berubah tidak kayak banyu terima kayak kopi terima sak napa niku ya terima sithik tok ya ora mboten masalah. Nah iki nek oke banyune kopi kayak atau itu air teh itu niku tidak bisa untuk bersuci. Baik hisyan kana atau takdirian. Baik itu terlihat mata atau secara kira-kira. Contoh yang secara kira-kira. Enek banyu kumkuman kembang mawar. Ini kan sudah dikatakan air mawar. Tapi wis ilang ambune. Tapi ini statusnya masih tetap air mawar. Meskipun baunya sudah hilang, tapi andaikan ini dikira-kirakan ke banyu kui tetap mambu, kalau semono ki ambune mawar, ini tetap termasuk tohir ghairi mutahhir. Itu yang takdirian. Semacam air mustakmal yang takdirian kados wau, yang dikira-kirakan. Ya. Karena proses-proses yang demikian. Jadi ini adalah permasalahan niki untuk kesemuanya niki adalah ya sing banyu sing suci dan mensucikan niki suci yang tidak ada 2 macam niki wow. Sekarang yang nomor 4 terakhir. Yang nomor
4. Terakhir adalah masih kurang tadi. Untuk air yang berubah karena khalid karena perkara yang mencampuri yang senyawa itu maksudnya nak kecampuran kerikil kan jelas iso diketok toh kerikile banyune bisa dipisahkan. Tapi kalau mukhalid itu sesuatu ketika campur tidak bisa dipisahkan. Nah, bersenyawa, cara basane bersenyawa. Nggih. Basa putih niku, basa putih mriki putih. Pojok gading basane bersenyawa. Nah, kalau bukan bersenyawa itu tidak apa-apa. Ada yang bersenyawa tapi tidak apa-apa ketika bahwa umumnya banyu niku ngliwati utawa panggonane ngoten. Misale napa banyu lewat ning gone lemah campur karo lumpur rupane ngasih coklat ngoten niku. Itu tetap tohir mutohir, tetap suci dan mensucikan. Karena apa? Karena itu adalah kebiasaan banyu lewat ning nggon lumpur. Ati nyuwun sewu nak kene banyune wis apik, daerah-daerah tertentu nyun sewu koyo daerah Demak, banyune ngasih ijo wonten niku. Banyune ijo. Karena tempatnya ning gone panggonan wonten pinggir kali. Ge wudu angsal. Karena memang itu harus air harus lewat dari hal situ, ngoten. Pun. Kemudian yang terakhir, kamu tak sampaikan ngriki kesane. Berarti wong nggo banyu sawah kae ora oleh angsal, ge wudu kenging. Kenging campuran karo ndut angsal. Lho nak kene banyune wis ledeng, banyu-banyu desa kadang banyu kali diunggahke. Niku banyune coklat ngoten niku, keteke diombe kaya susu coklat ngoten. Kemudian yang keempat, air yang najis, maun najasun. Air najis, diwaca najasun oleh, najsun oleh, najisun oleh, kemudian diwaca nijsun oleh, diwaca nijisun oleh. Wis kono sak karepmu ora apa-apa. Maksudnya ora apa-apa ki enek-enek kaidahe. Ini boleh bifatkin non, wa bifatkil jim najasun. Bifatkin non, wa sukul jim najsun. Jadi nek ana sing maca kae najasun kae maca najsun. Kae berarti ngerti kae. Ngono wae ngoten. Meskipun jane ngawur. Jane ngawur ning delalah iki oleh wajah pirang-pirang. Air yang terkena najis. Air yang terkena najis itu ada dua macam. Ada kalanya air itu 2 kolah, ada kalanya air itu kurang dari 2 kolah. Enek kalane banyu kui ada lebih dari 216 liter atau kurang dari 216 liter. Misalnya gini ku mau banyu ketibanan tai cecak, waduh piye iki. Utawa kecipratan uyuh. Saember. Lah, ketika air itu kurang dari 2 kolah, baik berubah maupun tidak, hukumnya najis. Nek banyu sak ember ketibanan telek cecak, heman-heman iki. Dia tetap hukumnya najis. Hukumnya najis. Lah, kemudian ketika kok lebih dari 2 kolah, itu hukumnya najis apabila berubah. Berubah apanya? Berubah baunya, berubah warnanya, atau berubah rasanya. Berarti nak tai cecak kecemplungan ning jeding, nang ngene kula basane jeding. Nah mriki napa? Kolah. Ledeng lek nganu airnya napa nika biasane bak cara basa pundi niku gading niku bak ngono rada keren ngoten. Bak. Ini kalau ada 216 liter dibuat berwudu ndak apa-apa. Karena tidak berubah.
Nah, sekarang saat niki nyuwun sewu nak ngumbah daging ngono iki terus piye iki arep kurban iki. Nah, daging nika nak ning gone banyu getahe ketok lho nika. Nak dikumbah. Mane enten sing ngaturaken menawi karena itu najis. Darah itu najis. Nah, terus piye carane? Jane nak cara aturan niku itu najis. Najisnya, tapi makfun anhu nak ora dikumbah. Nak dikumbah kan kecampuran banyune niku malah. Jadi daging niku rasa dikumbah. Langsung dimasak. Langsung dimasak. Karena apa? Karena meskipun begitu dimasak ketok abang getai, niki makfun anhu. Tapi ketika nak dikumbah ijah milih getai ra ilang-ilang ngono kae. Mak kok jene mbleh pitik broiler jerone jadi cigar ini ana getahe. Niku sami ngoten niku. Nah, niki bahas sithik babakan kurban untuk besok apa kita tetap meneruskan niki napa terus membahas kurban ngoten napa kurban ngoten nggih. Besok kita membahas khusus masalah fikih kurban. Ngoten mawon maksudnya pas kurban kita tahu hukum-hukum tentang kurban, sembelian dan sebagainya meskipun orang bagian nyembelih tapi paling orang ngerti. Nggih. Untuk besok sementara jadi kita mau tak rampung kita beli tetap rampung ya. Makanya untuk Ma'un Najasin ini kita teruskan pertemuan 2 minggu ke depan. Besok kita membahas tentang fikih kurban. Meskipun peloncat ora apa-apa. Besok ketika ada apa lagi, ini adalah kaitan dengan Idul Adha dan kurban. Termasuk contoh mawon. Takbir ada 2 macam, ada namanya takbir mursal, ada namanya takbir muqayyad. Nah, wis bar salat kok takbir Allahu Akbar. Ngasih tekan iki jane iki cara fikih do ngerti apa ora to iki ngono. Lah niki ngoten. Oh, ini ada namanya takbir mursal, takbir muqayyad. Nah, besok kita bahas. Nah, di mursal itu yang setiap sasae nak muqayyad dikoyiti, yaitu setelahnya salat. Iki benjing mawon. Kita menyangkut masalah Idul Adha, fikih tentang Idul Adha dan kurban. Dan saking kula kelepatan nyuwun pangapunten muga-muga barokah manfaat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.